Long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! O jagani phai. Belai hambai. Tini chwng 50 Pabiasara Assembly, Darchoi ADC village. In jagao chwng tini kaisa chini bubagrani dagimung bai, eba khe bini chaitokma bai bo naimani twi. Tini chwng kaisa o jaga program khlaikha, joining program tei one day seminar. O one day seminar o tini chini jagao kwbangma thwngkwrwng bodol eba khe BJP, IPFT, CPM ni in jagao 12 poribar ni total 47, 47 bota chini Tipra Mothani bana rom phaikha. Chwng borokno bubagrani mung bai chwng borokno lamsogo. Chwng joto Tiprasa yapri baksa, chini thinang kaisa, moni bagwi chwng borokno khabai khukbai lamsogo. O pandao phai manjakha chini oro tini chini sara rajyoni chini TTAADC ni chini khachuksa sir chini borom gwnang CM, tai logio phai manjakha chini Dholai hangkorni chini ex chairman, zonal chairman, tai phai manjakha chini Unakoti district ni honorable zonal chairman, tai TWF ni joto district president, secretary, YTF district president, secretary ebong block ni bo, block tai YTF ni ebong Tipra Motha ni block president, secretary rok tongbai jotono borokno bo ani bektigoto ni kha kaham.